إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Parmi bann hadis, ser frer, ki konvink nou afin ki nou res dan enn leta despri ki lemwa Ramadan, se pa selman nou res san manze, se pa selman nou gagn douler latet, se pa selman nou resanti lafatig. Antan ki enn krwayan, nou kone nou vre repo, se fodre nou kit dunya. Li koumans apartir dan nou kabar, inshallah, e li kontigne mem dan axirat. Pena pli bon repo ki sa. Donk, tan ki nou ankor vivan, pa selman pou ena bann difikilte, bann problem, bann move nouvel, me pou ena bann zefor ki nou pou bizin kontign fer. Ziska nou dernie segonn lor later, nou pou bizin kontign fer zefor. Kapav enn ti aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou plis apre, me zefor la pou bizin fer. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنان وغلقت أبواب النيران وصفدت الشياطين. Kan lemwa Ramadan vini, bann laport Jannah ouver, bann laport lanfer ferme e shaytan atase. Si nou pran hadis la literal kouma li ete, laport Jannah ouver kan Ramadan vini. Vedir nou pou konpran ki, nou pou konpran li ki andeor Ramadan, li ferme. Si nou pran li literal, laport lanfer ferme kan lemwa Ramadan vini, vedir andeor sa mwa la, laport lanfer ouver. Sa nou konpran li kouma, parski nou lir li literal. Ofet, sa se enn de bann fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe amenn nou pou konpran le mwayin dan zefor, dan aksion ki to fer, to gagn tou laport Jannah ouver pou twa, zis dan sa mwa la. Vedir ninport ki aksion ki to fer, li relie twa avek enn sa bann laport la. Parfwa ou mem ou pa abitie de koze, ou dir enn dimoun, ninport ki sitiasion to ete, mazine mo laport res ouver pou twa. Ou kit laport la ouver, ou al dormi tanto la, ou ferm li ou. Me selman ki ou'nn rod fer li konpran. Dan so interpretasion, li fini konpran ki inn dir. Mem dime li pase dan lazourne, e get sa inn dir laport ouver, sa inn ferm li. Li aprezan koumsa, li'nn konpran ki ou'nn dir. Donk, kan pe dir nou sa, li relie avek hadis ki fer nou kone lemwa Ramadan se enn mwa beni. Kifer? Parski ninport ki bonn aksion ki to fer dan sa mwa la, li ouver tou bann laport la pou twa. Alhamdulillah, nou konn hadis. Selwi ki gard roza, ena enn laport pou li rantre, selwi, wi, li vre. Me selman dan sa mwa la, enn sel laport spesifik ki ouver, be tou. Tou laport la ouver. Enn aksion ou fer, tel laport ki ou gagne. Me selman dan sa mwa la, Allah ouver tou le wit laport. Lot kote laba, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontign e li dir nou, laport lanfer ferme. Kifer sa, kifer? Parski de tout fason, pa dan Ramadan ki nou pou rant dan lanfer. Me selman, pe montre nou atraver to bann aksion ki to pou fer lor later, ziska lanfer mem. Laport ki ankor ferme, parski hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, limem premie ki pou ariv devan Jannah e li pou demann pou ouver. Anz la demann li, "Kisannla twa?" Parski anz la alinteryer, li dir, "Mwa se Muhammad." Li dir, "Bika umirtu, pou twa mo'nn gagn lord pou pa ouver sa laport la pou personn avan twa." Aster ki laport Jannah ouver. Aster ki laport Jannah ouver, e premie pe fer larantre. Se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki vinn an premie. Parey koumsa, kan pe dir nou laport lanfer ferme, pa ve dir ki to bann lezot mwa li res ouver. Me selman pe fer nou konpran bann aksion ki nou abitie fer, ki fer lanfer akeyir nou. Sa bann aksion la pou diminie dan twa. Kouma aster? Li donn nou larezon. Wa suddifati shayatin. Parski bann shaytan atase. Me la, ser frer, ena enn pwin inportan ki nou bizin konpran. Nou tou kone shaytan atase. Se pou sa ou pou trouv sa personn ki pa abitie fer namaz la, li vini. Sa ki abitie fer la, li ogmant so bann sunna. Sa ki abitie fer sunna la, li ogmant so bann nafil. Li ale, ha, ena enn ogmantasion de ibadat ki vini la. Me kouma se fait-il, ena bann dezobeisans, on dire, mo dir ou, trwa premie Ramadan, sink, mo ti ni, apre, mo refer li parey. Kouma sa, kouma? Pou twa dir mwa shaytan atase, e pa pe dir bann ti aksion leze la. Me li kone sa pa bon fer. Nou bizin konprann kiksoz. Shaytan zame li ris nou, li fer nou fer enn aksion. Pa existe. Li pena kapasite la, li. Allah pa'nn donn li sa kapasite la pou li fer sa. Kan enn fwa enn sahaba dan vwayaz pe retourne ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan ariv li enn kiksoz, "Ayo, get shaytan ki'nn fer mwa fer." Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Sertennman to'nn flat li, to'nn fer li vinn kouma enn montagn." Li dir li, "Dir maler lor shaytan, be get ki mo'nn fer." Parski nou ki fer laksion, frer. Ou kone tro fasil dir, "Shaytan inn gagn mwa enn kout. Shaytan inn fer mwa fer sa." Shaytan pa'nn fer twa fer nanye, tomem ki'nn fer li. Aksepte li, tomem ki'nn fer sa. Shaytan pa kapav fer enn dimoun fer kiksoz. Kouma li pou fer sa? Shaytan, sa ki kapav fer, li fer zis waswasa avek nou. Li soufle. E sa, li kouma enn fles ki rant dan nou leker, fer nou gagn sa panse la. Si nou bliye li anplas, so waswasa pa'nn marse. Pou nou pli konpran li, nou pran enn lexanp. Get sa boutey la bien kot mwa la. Mo fini dir ou, alafin mo pou kokin li la. Kouma shaytan travay sa dimoun la la? Enn zer kouma kokin? Non. Toulezour mo asiz la, sa boutey la kot mwa. So waswasa se kwa? Pran li to ale. Fini li. Fini. Li'nn ale li. Demin letan mo revini, pran li to ale. Sa trouve personn pe servi la. Li ale ankor li. Aster mwa letan mo rant lakaz, mo trouv bann la pe dir, "Ayo, mo enn boutey, pa ti enn boutey delo la, ti mama travay la, ti." Hein? Be ena enn boutey delo dan porte. Kisannla kontign travay lor plan la? Shaytan oubien mwa? Mwa ki kontign travay lor plan la, aster. Si depi le debi, kan li'nn fer waswasa, omwin dir mwa pran sa boutey la, mo'nn fini fer momem konpran, pa pou mwa sa, gard li laba. Mo al lakaz, mo tann dir bizin enn boutey. Eski mo ti pou pran sannla la? Parski mo'nn fini ferm laport la, mo'nn dir pa pou mwa sa. Me kan li'nn fer waswasa, mo pa'nn pans kouma pou rezet sa waswasa ki li'nn fer la. Lide la res dan nou latet sa. A se moman la, kan mo vinn asize lor katriem, sinkiem zour, ou trouv mwa kouma zwe zwe ar boutey la, lerla. Pankor kokin la, hein? Pankor kokin la. Shaytan kote li? Shaytan li'nn fini ale li. Li'nn zis fer waswasa. Lor setiem, witiem zour, ou fini konpran kouma arive la. Sa enn so travay. Deziem fason aster, Shaitan inn fer waswas la pou mo pran ki ete? Boutey. Me selman, ena soukoup tou la. Sa, li pa bizin fer waswas la, sa. Lefe ki mo'nn fini fer premie fwa, letan mo trouv ena soukoup, ena tas, mo lespri ki dir mwa aster, me twa trouve sa isi pa pe servi, to kapav pran li. Eski Shaitan ki fer waswas la pou mo pran soukoup la? Eski Shaitan li bizin fer waswas la pou mo pran ver? Li pa bizin fer tousala aster. Li soufle enn sel aksion dan nou latet. Tou bann aksion ki vinn similer, nou kontign pran, wi, non? Shaitan mem ki'nn fer mwa fer tousala la, oubien mwa ki fer laksion? Sa premie fwa ki mo'nn kokin kas dan lekol, dan plimie kamarad, dan pos lakaz, si mo pa aret li azordi, dan 30 an, pou tann so nom lor lagazet. Pa dir Shaitan ki'nn fer li fer sa. Parski ariv enn moman, pese la vinn enn labitid dan nou lekor, nou lekor demande aster. Mem mo pou pran li, mo pa pou servi. Me selman lekor la pe demande, to bizin kokin, enn semenn to pankor kokin. Koumsa ki ete apre. Donk, aret blam Shaitan kan arive nou fer enn erer, nou fer enn pese, e deziem, konpran kifer dan Ramadan mo trouv mo bann move pratik ankor pe et fe par mwa. Parski la, li nepli waswas la depi Shaitan la, li vinn natirel dan mwa, wi, non? Li vinn natirel dan mwa. Aster gete, se pa mo pou arete aster mwa. Parski mwa, nou pran deziem lexanp. Si mo'nn abitie koz manti. Si mo'nn abitie koz manti. Pou enn wi, pou enn non, mo koz manti. Shaitan ki toulefwa, tou kout bizin dir mwa, koz manti, koz manti. Bann premie fwa, deziem fwa, li fini, li koz enn manti, li ti mama, li fini konpran, fini ankor enn fwa. Be letan enn kout, de kout, kat kout, 10 kout, mo'nn fini fer li. Li fini vinn enn labitid dan mwa pou koz manti, wi, non? Mem Ramadan rantre, mem mo pe resit Tekaf. E to ti pe dormi. To ti pe dormi, to ti pe alonze, mwa, to pe gagne, twa. Pou mwa, li sinp, parski mo lekor inn abitie koz lekontrer. Eski bizin Shaitan pou fer mwa koz lekontrer la? Se pou sa kan hadith la pe dir nou, "Wa suddifati shayatin", bann shaitan atase, ser frer, wi, se bann gro shaitan, bann tipti la pou kontign sirkile zot. Me sa ki pli inportan, revwar nou bann move labitid ki nou ena. Sa ki nou pou bizin travay aster. Parski Ramadan rantre, Ramadan pa rantre, labitid la inn vinn enn kiksoz natirel dan nou. Nou fer li tro fasil. Nou anbet dimoun, nou koz manti dan biznes, nou kokin, nou, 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 nou. Lalis la long pou sakenn dan so brans ki li ete. Ramadan rantre, ou le de, trwa, katriem, premie zour, mo pa kapav fer li. Be lekor la pou koumans demande la, wi, non? Lakoz sa, ou trouv ou, lor 10em Ramadan, ou rekoumans fer li. Donk, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, ser frer, shaitan atase, pena okenn dout sa li atase. Me selman nou bizin reget noumem, si nou trouv nou ena bann move aksion ki nou kone, samem ki apel pese, nou ankor pe fer dan Ramadan, pa dir mwa shaitan, pa dir momem, shaitan inn gagn mwa. Non, non, li atase li. Non, me bann tipti la. Be si tipti inn resi fer twa fer sa, be si gro la large, ki li pou fer twa? Si letan mo pou al dir, kone tipti la ki fer mwa fer sa. Be tipti la inn resi fer twa fer sa la, be gro la large, malamat apre Ramadan. Non. Li vinn labitid dan mwa aster, pena shaitan. Se pou sa ki nou pou bizin travay noumem, frer. Nou kone nou ena sa mankman la, nou ena sa febles la. Demande, ou kone mo ena enn mankman, mo abitie fer sa, ed mwa pou mo tir sa dan mwa. Mo oule travay li dan lemwa Ramadan, pou ki, inshallah, omwin sa Ramadan la kan termine, mo'nn resi termine enn move labitid dan mwa. Inshallah, lindi nou kontigne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.